Дзауы районы рӕсугъддӕр къуымтӕй сӕ иу Згъубиры хъӕуы хӕхты хсӕн минералон дӕтты бындурыл арӕзт ӕрцыд пансионат Аландон. Ацы комбӕсты минералон дӕтты хосгӕнӕн миниуджытӕ рагӕй ӕмӕ дардыл хъуыстгонд сты. Цасдӕр рӕстӕг ацы бынат уыд минералон дон Аландон уадзыны цех. Пансионаты хицау Босыкты Владимир нын куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ цалынмӕ пансионат нӕ сарӕзта, уӕдмӕ дӕр ацы минералон донӕй ласта горӕтмӕ йӕ зонгӕтӕн, кӕцытӕ дзы хос кодтой алыхуызон низтӕн. Уый фӕстӕ хи фӕрӕзтӕ ӕмӕ чысыл амалиуӕгадӕн льготон кредит райсынӕн хицауадон программӕйы спайда кӕнгӕ ӕрывнӕлдта хосгӕнӕндоны арӕзтадмӕ. Фонджыз розмӕ мын фӕзынди ахӕм хъуыды, бынӕттон адӕм мын ӕй басамыдтой, сылгоймаг у, Чочиты Марина хуыйны, мӕ ваннатӕй йӕ мадӕн схос кодтон, йӕ суставтӕ. Ӕз дӕр ме мбалӕн схос кодтон. Уый фӕстӕ, йӕ ныхӕсты фӕстӕ. Мӕм иуӕд фӕзынди ахӕм хъуыды, тынг ӕххуыс кӕны адӕмӕн, мӕ мӕм фӕзынди хъуыды, цӕмӕй саразон пансионат. Доны хосгӕнӕн миниуджытӕ бӕрӕг кодтой горӕт Пятигорскы минералон дӕтты гъӕд бӕрӕггӕнӕн зонад-иртасӕн институты ӕмӕ банымадтой хорзыл. Ацы дон хорзырдӕм ӕндавы ахӕм низтыл, куыд стӕг хӕцъӕфы буарӕдтӕ ӕмӕ тугдадзинты куыстыл. Ӕххуыс ма кӕны сӕкӕрнизӕй рынчынтӕн ӕмӕ адӕймаджы хуылфы низтӕн, игӕр, маст ӕмӕ ӕндӕр органтӕн. У нас два источника. Один источник у нас кожный и для обмена веществ, в том числе диабет. А второй источник у нас варикоз и артроз. Ну, в основном артроз. Он излечивает, ну, это все индивидуально, в принципе, но излечивает вторую стадию артроза. То есть, где назначение замена коленного сустава, к примеру. Где назначение врача замена сустава, я вылечил так двоих. Пансионаты куыд хос кӕнынӕн, афтӕ улӕфынӕн дӕр арӕзт ӕрцыдысты ӕппӕт уавӕртӕ хатӕнтӕсты райдзаст ӕмӕ нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ арӕзт. Кусы дзы хъармгӕнӕн системӕ, ис сӕм интернет, ӕвдисы сӕм телеуынынад дӕр. Пансионатмӕ ӕрбацӕугӕ алкӕмӕн дӕр фадат ис хосгӕнӕн донӕй ваннӕтӕ райсын ӕмӕ дзы 10 боны ӕмгъуыдмӕ баззайын. Мы можем разместить 8 человек с принятием ванн без проблем. У нас есть парилка. Парилка у нас тоже на минеральной воде. То есть весь этот пар – это как бы испаренная минеральная вода. Пансионат кӕд нырма бирӕ рӕстӕг нӕ кусы, уӕддӕр ӕм ныридӕгӕн цӕуы бирӕ адӕм. Цӕхилты Залинӕ нын куыд радзырдта, афтӕмӕй фарон сӕрды ацы бынаты сӕвӕрдтой палаткӕ ӕмӕ дзы улӕфыдысты нӕ горӕты скъола-интернаты сывӕллӕттӕ. Залинӕ уӕд ӕнӕфӕхатгӕ нӕ фӕци, минералон доныл хорзырдӕм кӕй бандӕвта йе нӕниздзинадыл. Мӕнӕн дӕр варикозы Даже мын мӕ суставтӕ дӕр не в порядке. Варикоз. Мӕ уӕд нуӕзтон уый фӕстӕ цард уыди, фӕлӕ мӕ къӕхтӕ нал рацыдысты. Мӕ дӕр фӕхатыдтон, кӕй ххуыс кодта, уый. Мӕ йын дӕр бафӕндыд, уый тыххӕй куыддӕр мын возможность куы фехъуыстон, уӕд зӕгъын, сауджынӕн конечно ӕнӕмӕнгӕй. Махмӕ бирӕ ис ахӕм дӕттӕ, кӕцытӕ хос кӕнынц алыхуызон низтӕн, фӕлӕ сӕ алчи нӕ зоны пайда кӕнын. Ахӕм пансионаттӕ та уымӕй хорз сты, ӕмӕ адӕймагӕн фадат ис ӕмбӕлон уавӕрты ӕнӕ хостӕй дохтыры хъусдарды бын схос кӕнынӕн, банысан кодта Цъӕхилты Залинӕ. Нӕ зоны киноты ма фильм ройдӕнахӕм скодта. Подадын хъормӕ, дадын удобство, да все козила. Ӕцӕгӕй уӕхӕг дӕр ӕй федтат мӕнмӕ гӕсгӕ. Босыкты Владимиры ныхӕстӕм гӕсгӕ кӕд пансионатмӕ цӕуджыты нымӕц фылдӕр кӕна, уӕд рауӕрӕхдӕр кӕндзӕнис йӕ хосгӕнӕндон. Мне главное свойство воды я проверял на 10 людях. Но если это и дальше будет помогать, вот сейчас у меня поток, если пойдет, и я пойму, что она помогает, я обязательно расширюсь. Потому что если она помогает, ко мне, я надеюсь, поедут вообще со всех уголков и нашей Родины. И... Потому что артроз второй стадии – это неизлечимая болезнь, которая лечится только заменой сустава. А эта вода излечивает, то есть тебя один раз и навсегда. Не мбӕстӕгтӕй алкӕмӕн дӕр ацалӕмӕттаг бынаты баулӕфын ӕмӕ схос кӕныны фадат уыдзӕн афӕдзы алы афон дӕр. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон.